Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini adalah burung kemade betina ya, yang baru kami dapatkan dari alam liar. Ini bulunya basah jadi langsung jinak di jari, nggak mau terbang ini. Kenapa ini disebut burung betina? Karena ini dilihat dari lingkar matanya ini polosan ya, nggak ada kuning-kuningnya atau. Sebentar, fokus. Nah, kalau yang jantan itu ada seperti titik-titik agak kuning-kuningnya. Kalau ini polos ya, hitam ya. Apalagi ini bulu trotolnya juga tidak ada bintik warna merahnya ya. Jadi sekilas untuk membedakan burung kemade jantan dengan yang betina. Burung kemade betina ini. Ini berikut cara menjinakanya juga. Kalau bulunya basah, aku jamin nggak akan bisa terbang. Ya, sering-sering dipegang saja biar nanti kedepannya biar tambah jinak. Oke, sekian dari saya ya, tentang burung kemade betina yang baru saja kami dapatkan dari alam menggunakan lem bulut. Terima kasih. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.